Voilà, ça fait pas plus de bruit que ça une éolienne. Même pas obligé de gueuler pour s'entendre. Et pourtant il y en a un paquet. Là il y en a 6 qui tournent. Je suis au pied d'une, la première de la rangée de 6. Je suis vraiment venu au pied pour voir que ça faisait un petit peu de bruit. C'est tout. Les gens ont peut-être raison, on vaut peut-être mieux une centrale nucléaire.